Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Majidah Hamdan deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS bagi Iban. Ngepun ke berita malam tu enggau pejalai gawa enda lama Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim di Kuching kena Hari Empat. Penatai iya enggau bini Datuk Seri Doktor Wan Azizah Wan Ismail ngena bilun khas urung pukul 10.20 pagi di Padang Bilun Antarabangsa Kuching diambat Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg, Bala Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan enggau Datuk Seri Profesor Doktor Sim Kui Hian sereta Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki. Pengudah nya, Menteri lalu mupuk ngagai Palan Aum Besai Borneo Kuching BCCK ngambi bejadika Seminar Antarabangsa Imam Al-Shafi'i 2023. Seraya Datuk Seri Wan Azizah ngelawak Juma'ani Pavilion Kuching. Menteri Besai enggau bini iya mulai ke diri ke Kuala Lumpur urung pukul 2 lemai. Seraya Datuk Seri Anwar Ibrahim meri terima kasih ngagai bala tuai Sarawak ti mereti ke semangat enggau penemu dikena nyagu ke agi nama Malaysia. Ku iya, pemerati ati ari Imam Al-Shafi'i pasal agama Islam udah mantu negap ke penyerakup enggau kaul raban Islam ba wilayah tu lalu meri peransang ba pengawa ngemansang ke menua. Ari nya mega ku iya, bala tuai Sarawak udah nunjuk ke pengeransing diri ngena penemu sedang iya dikena nempa menua madani bemalin ke pekara agama enggau penemu. Ini yang menyebabkan saya selalu mencungkil pengalaman Sarawak. Sarawak, seperti yang saya sebut dalam konvensyen baru-baru ini di Kuala Lumpur, mendepani dalam beberapa hal pembangunan ekonomi, teknologi, digital dan teknologi hijau. Pada hari ini kita menyaksikan kesediaan pimpinan negeri Sarawak untuk menekankan satu aspek yang sangat penting dalam negara madani. Negeri harus makmur, negeri harus berkembang maju, tapi mesti berakar kepada keyakinan. Mesti meletakkan soal nilai dan akhlak itu sebagai paksinya. Dan sebab itu bila kita dengar tadi ucapan Mufti dan juga Premier, diulang prinsip kesederhanaan wasatiyah yang tentunya berdasarkan kefahaman dan ilmu. Ia berjakut munyinya lebuh berjadi ke Seminar Antarabangsa Imam Al-Syafi'i 1444 Hijrah 2023 Masihi di BCCK kena hari 4. Berbak ngenyak Datuk Seri Anwar nyemetak madah ke ajar dengan pelajar pasal Imam Al-Syafi'i berguna amat dikena baru ngambil penegap bahasa enggau budaya penemu oleh diangkat dalam komuniti. Ku iya penyerakum nyadi kunci negap ke raban Islam enggau nyadi puguk perkara bak pemansang komuniti madani ti maju enggau lantang. Ngenang pasal seminarnya Datuk Seri Anwar Madah ke pengawal Kaunsil Islam Sarawak kelebih lagi Opis Mufti Sarawak enggau Akademik Pelajar Islam Universiti Malaya ngemujur ke seminarnya oleh negap ke penemu enggau pemerhati ati ngagai bala penyerta lalu ngangkat komuniti Islam di Sarawak ngagai tikas nyulut enggau pengari agi. Ia megak ngarap ke seminarnya oleh merik pemai ti dekat merangsang pemansang enggau pengelantang Sarawak serari sengang ngintu pengerami genap tahun ke-60 negeri tu merdeka. Tembu berjadi ke seminarnya Datuk Seri Anwar enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg ngui ngagai laman besai palan aumnya ngambil mendak pengawak mandang ke bisik di atu dia. Sama datai Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif dengan Seni Pemerindang Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah, Sekretari Perintah Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki, Sapit Menteri Utiliti dengan Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi, Chairman Kaunsil Islam Sarawak Datuk Misnu Taha, Mufti Sarawak Datuk Kipli Yasin, enggau bala temuai di Perbasa ke Bukai. Dulu harinya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari bak Jakub Penglalu ya, madah ke Perintah Sarawak endang berat ke penyerakup, enggau pengelantang bak agama nadai nejuk ke pemanah Islam. Ku iya nyak nyadi perkara cukup diguna rakyat pupu bangsa ngambil oleh nyingkang maju ke mua. Kalau kita tinjau sejarah mazhab Asy-Syafi'i yang telah bertapak di Nusantara sejak kedatangan Islam ke Nusantara sekitar abad ke-13 Masihi, ianya kekal relevan sehingga hari ini dalam menangani isu-isu hukum yang timbul dalam masyarakat. Metodologinya yang bersifat wasatiyah, sederhana, sangat sesuai dengan keadaan di Sarawak, khususnya yang mempunyai masyarakat majmuk yang berbilang bangsa dan agama. Inilah yang menjadikan pendekatan mazhab Syafi'i ini relevan kerana masyarakat mendapat panduan hukum yang jelas dengan disiplin yang tinggi dan berhemah. Iya madah kediri endang nyukung pengawa ngatur seminar baka nya ngambi pemerati ati ba pekara agama ngagai rakyat ulih ditambah. Melalui seminar ini juga saya berharap agar segala perkongsian ilmu dapat meningkatkan kefahaman kita dalam melaksanakan hidup beragama dengan lebih baik dan harmoni. Nya alai iya ngarap ke semua penemu dikunsi ulih nambah ke pemereti ati ba pengidup bemalin ke agama ti manah enggau meruan agi. Ba lansa bukai, Datuk Seri Dr. Wan Azizah limpang enda lama nemuai ke Juma'ani Pavilion di Jalai Gersik ditu. Penatai iya disambut bini Premier Sarawak Puan Sri Datuk Amar Juma'ani Tun Tuanku Bujang enggau Sapit Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Datuk Rosey Yunus sereta bala kaban Gerempung Pengasih Bala Bini Menteri Sabati. Datuk Seri Dr. Wan Azizah udah nya bejalai meda Juma'ani Pavilion baka ngelawat laman artisan enggau premium Production Hub laman Smart Home Sara X. Iya mega bisi limpang meda pengawa betenun ke keringkam ari bala nembiak Textile and Fashion Centexs. Nguing ngagai berita Aum Kunsi Negeri Dun Sarawak ke 19, Kunsi Negeri Dun Sarawak udah ngemendarka Rang Undang-Undang RUU Belanja Tambah 2023-2023 kena hari Empat. Speaker Dun Sarawak Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar madah ke RUU nya dikemendar pengudah bacha ketiga kali dibantai ke Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas. Nya mega disukung Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak Datuk Seri Fatimah Abdullah. Dulu ari nya lebuh mantai ke bacha kedua kali, Datuk Amar Douglas ke mega Menteri Wang enggau Ekonomi Baru Dua madah, RUU nya mungkul langgur tambah keterubah ba belanja selama sepenyampau 368,165,200 ringgit sereta langgur tambah keterubah ungkup belanja pemansang sebanyak 500 juta ringgit. Iya madah baru langgur belanja pemansang nya mungkur agi belanja sepenyampau 400 juta ringgit ngambi Bank Pemansang Sarawak DBOS ngetan ke pegangan Capital Adequacy Ratio ba penyampau minimum sepenyampau 10% sereta 100 juta ringgit dikena bejalai ke bemacham projek rakyat di selampur negeri tu. Seraya agi belanja selama nya mungkur peminta Opis Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak MUT sepenyampau 214,165,200 ringgit, Opis Premier Sarawak sepenyampau 134 juta ringgit sereta Opis Ketari Wang Negeri Sarawak sepenyampau 20 juta ringgit. Ku iya, peminta MUT iya nya ungkup belanja subsidi elektrik ngagai pengguna domestik, komersial enggau industri ari 1 Januari nyentuk 30 Jun 2023, operasyen enggau ngintu skim bekal kuasa karen alternatif Sarawak SARES sereta operasyen enggau ngintu sistem bekal ai Tanjung Manis TMWS. Berita nangkan nya, Perintah Sarawak deka terus minta nambah ke Kaban Parlimen Sarawak enggau Sabah ngagai 35%. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Undang-Undang MA 63 enggau Kaul Negeri Perintah Besai, Datuk Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah, siti komiti kereja udah diperambu ba aum keterubah Kunsir ngatur pejalai Sempekat Malaysia 1963, MTPMA 63 kena 20 Januari taun tu, ngambi neruska peminta nambah ke Kaban Parlimen Sarawak enggau Sabah. This committee was established in order to obtain a policy decision since this matter will involve amendment to the federal constitution, specifically Article 46 of the federal constitution need to be amended. Iya bejaku munyi nya lebuh nyaut tanya Kaban Kunsi Negeri Adun Batu Kitang, Lo Khere Chiang ba hari keempat Aum Dun Sarawak ke-19 kena hari Empat. Kelimpah ari nya ku iya, pengawa nambah kaban parlimen tau digaga ngena dua chara sekali ke ngubah fasal kurungan 1 perkara 46 Konstitusyen Perintah Besai nengah penyampau kaban ti dipilih chara khas diubah tauka ditukar ari 31 pengari ngagai penyampau ti mayuh agi. Lalu cara kedua ku iya ngaul pengawa nyerinih baru adan menyak nitih ke perkara 113 Konstitusyen Perintah Besai ke alai Komiti Besai Pengawa Bepelilih berati ke baru pengawa magi ba Perintah Besai enggau Negeri ngagai bagi menua pengawa bepelilih. Ba berita bukai, Sapit Menteri Dagang Antarabangsa Industri enggau Penyakai Kapal Sarawak, Datuk Dr. Malcolm Mussen Lamoh madah, ke Perintah Sarawak benung numbuh ke industri petrokimia di Bintulu nengah projek beranak ke pukuk. Ku iya, dua projek beranak ke pukuk dalam industri petrokimia benung enggau deka ditumbuh di Bintulu. Dua projek pelaburan dalam industri petrokimia sedang dan bakal dilaksanakan di kawasan tersebut, iaitu satu, projek Onshore Gas Plant 1 OGP1 oleh Sarawak Shell Berhad yang sedang dalam pelaksanaan dan dijangka akan siap pada penghujung tahun 2026. Dan kedua, projek Onshore Gas Plant 2 OGP2 oleh PTTEP HK Hong Kong Offshore Limited dan dijangka akan memulakan aktiviti penyediaan tapak bermula awal tahun hadapan dan seterusnya pembangunan loji akan bermula pada tahun 2025. Ia berjaku munyinya lebuh nyaut tanya Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan ba Aum Dun Sarawak ke-19 kena hari 4. Bak lansak sama aku ya, SEDC Energy Sdn Berhad megak bekerjasama dengan pemeranak pukuk menua luar dikena berjalan ke projek bak Taman Industri Petchem. SEDC melalui syarikat anak syarikatnya SEDC Energy Sdn Berhad turut bekerjasama JB dengan pelabur-pelabur asing untuk melaksanakan projek-projek di Petchem Industrial Park seperti berikut. Satu, Medical Group Manufacturing Plant dengan kerjasama pelabur dari Amerika Syarikat yang kini dalam fasa pembinaan dan dijangka beroperasi pada suku pertama 2024. Dan kedua, dua projek hidrogen dengan pelabur dari Korea Selatan dan Jepun adalah dalam peringkat front-end engineering design dan disasarkan mencapai financial investment decision pada suku pertama 2024 dan beroperasi pada tahun 2027. Nakak tu dulu rutin kasiban lemai tu bergulai ngaku Majidah Hamdan. Berita keselegi terbedak dengan semua laman media UKAS. Nyekang buat portal UKAS dan Sarawak Sarawak.gov.my hingga UKAS channel di YouTube. Sebedau nutup Buletin UKAS, Aram sama medak pejalai seminar antarabangsa Imam Asy-Syafi'i 1444 Hijrah 2023 Masihi di Palan Aum Besar Benio Kuching kena hari 4. UKAS #berkongsi penerang keamat.